Haleluya. Kwenzeke konke kuthi. Haleluya. Kanti awazi ukuthi mhlawumbi sihlele emaphuthini. Haleluya. Sometimes singazi. Haleluya. Sometimes sisazi. But andisoze ndikufihlele sine heavy load. Haleluya. And sometimes uqonda ukuthi ngasungabi phambi kwabantu. Nkosi yamasikelo. Ngenxa yokuthwala kwakho nzima. Haleluya. But ke ngoku kukho laa nto kuthiwa yi-tough ubona. Haleluya. You have to stand. Awumeli into yakho kodwa umeli into kabani. Hayi ke siyeke wena nezakho iingxaki kodwa umeli into kabani. Hayi mani iyavakala bazalwane. Iyavakala. Kukhona ngelinye ixesha wena ungumntu nje inguwe. Haleluya. You can't stand. You can't do anything. Haleluya. But uThixo yena le yakhe. Haleluya. Ayidibena ayinanto kwenza nawe. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Nifumene bazalwane? Yes. Nifumene? Makhe siveni apha kuba kuthiwani. Ndicela nisincede nindincede nindifunde. Ukunduluka kwethu ekhaya sisiza apha. Esi sonka sasiseshushu. Ngoku sesomile, singunde nokungunda. Verse 13. Iimvaba zewayini zazizele, zintsha, ngoku sezikrazukile. Neempahla zethu kunye neembadada zigugile luhambo olude. Luhambo lunjani? Uyazi sihamba indlela abazalwane ende. Zininzi izinto ezanakeleyo endleleni. Haleluya. Apha ngoba ngoku apha xa uyiqala ekuqaleni uzovuka ukuthi la bazalwane bathatha izinto ezindala kuba besiza bezoxoka. Haleluya. But apha xa uyifunda laa ndawo definitely xa uhambe uhambo olude umzalwane ohambe uhambo olude sibona ngantoni. Haleluya. Haleluya bazalwane. Umzalwane xa ehambe uhambo olude Nkosi ke mayisikelele. Sibona ngale ndlela lo mzalwana ayichaza ngayo. Bona bayaxoka phaya. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. But indlela ngoku bazoba ipicture yomntu ohamba indlela ende. Hayi mana awundiva. Bazoba ipicture. Haleluya. Yomntu ohlangabezene nezistruggles endleleni. Inkosi ke bathi bayayazi ukuthi umuntu xa ehambe uhambo olude uba njani. Bathi nangu nophako ungundile. Iimbadada zidlakadlaka. Haleluya. Nempahla abazinxibile zanakela. Bathi ngenxa yobude bendlela. Dlula mama. Verse 14. Amadoda kwaSirayeli angcamla kumphako waloo madoda, kodwa akakhange abhekise kuNdikhoyo. Akambuzanga uThixo. Avela ngcamla wona. Haleluya. Engakabuzi kuThixo ukuthi le nto inyanisekile yena. Kulilungelo laba bantu sibamkele na phakathi kwethu. Singabasiza naba bantu abambuzanga uThixo. Okay. Khandidlulele mama kancinci. NoYoshuwa ke wasivuma isicelo sawo soxolo. NoYoshuwa wasivuma isicelo sawo. Akabuzanga uThixo. Amen. Wasivuma isicelo. Haleluya. Hallelujah. Kodwa ndibuyela ku-12 mama. Andizodlula kakhulu. Andizodlula. Ikhona nje into endifuna ukubonisa yona. Andizodlula. Yeah. NoYoshuwa still wasivuma isicelo. Masibuyele phambi ku-12. Khangela umphako wethu wesonka, ukunduluka kwethu ekhaya sisiza apha. Esi sonka sasiseshushu. Okay, ngundikhoyo nelo. Ukhona ikhona le hayi uzawuqhubeka khona le njani ivesi. Esi sonka sethu sasenza umphako wethu sishushu ezindlwini zethu. Esi sonka sethu sase esi sonka sethu sasenza and I think itsho Esi sisonka sethu sasenza umphako wethu Yeah. sishushu ezindlwini zethu. Hallelujah. Esi sisonka sethu sasenza umphako sishushu ezindlwini zethu. Hallelujah. Mama ndifuna nje ukubambe nje lamqolo wesonka. Lamqolo bantu Sonke. Hey, xa uthetha oba andifuni nelambi Hallelujah. Amen. Uthi uJesu kwenye indawo. Uthi uthi lo mzalwane kwenye indawo I think uJohn. Uthi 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 Hallelujah. Amen. uYesu usisonka sobomi. Hallelujah. Uyintoni? Sisonka sobomi. Uthi lo mzalwane esi sisonka sasenza umphako sishushu ngemihla yokuphuma kuyo. Hallelujah. Okay, Amen. listen to me. If ever Jesus is the bread of life. Hallelujah. uYesu sisonka sobomi. Nkosi kamayisikelele. Then ngomphi omnye umphako wena owudingayo ebomini bakho. Hallelujah. Amen. Ukuze uhambe ijeni. Lo mzalwane wenza umphako ngesonka sokuhamba ntoni ijeni. Journey. Hallelujah. Amen. And this journey bazalwane ayifuna enye into ifuna umphako. Hallelujah. Amen. Ifuna ntoni? Ifuna umphako. Le journey awukwazi uyihamba ungenawo umphako. Inkosi ke bayisikelele. Amen. Lo mzalwane wachoose ukuthi bazalwane masibe masisenze sishushu. But namhlanje kunabantu ababewenzile umphako wokuhamba le journey. Hallelujah. Amen. Ngoku umphako ngundi. Awundiva. Bazalwane kunabantu ababehamba noJesu. Hallelujah. Amen. Kwathi ngenxa yobude bendlela. Ngenxa yantoni? Ubude bendlela. Ngenxa yobude bendlela wangumba umphako. Zakazuka iintsuba. Zadlakadlaka impahla. Sekunjalo bekhona efika lithi iBhayibhile ababuzanga. Kuyabuzwa ku Hey. Hayi madoda. Andiyazi ndizayibeka njani le nto. Kunendawo ethi iingcuka zifikile phakathi kwenu. Understand ukhona umuntu owayiva nale vesi. Ethi iingcuka zitheni? Zifikile phakathi kwenu. Hallelujah. Amen. And ziza kanjani ingcuka? Because you never asoze uyamkele ingcuka uyibona uba ingcuka. Hallelujah. Amen. Awusoze uyamkele uyibona uba yintoni? Hallelujah. Hallelujah. Ziza ke zifana nani? Lithi iBhayibhile ziza zambethe ufela lantoni? Hallelujah. Then uma zifika nazo zinomlando. Ay! Bese uphethe umphako. Hayi Zinomlando nazo ingcuka. Hallelujah. Xa zifika amanzulu zifika nazo zinantoni zinomlando bese uphethe umphako wanakela. Amen. Hallelujah. Wanakela. Inkosi kamayisikelele. Amen. Ngoku kudingeka uba nina nibuze lithi iBhayibhile ababuzanga. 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 Banento abantu abaqhela uyithetha inganoba bayibhiliva na. I think ifanele uba uzibuza kabini xa uyithetha. Yes, nam ndiyayibona iyenzeka. Ithi itapile elinye elisengqoweni. Hallelujah. Elanakeleyo limosha ingqowa yonke. Hallelujah. Amen. Ayinjalo ngalo Hallelujah. I see it. I see it. Siyibonile nam iyenzeka loo nto. Inkosi yamasikelele. Kodwa uthi ukuze le nto inganakali, uvula ingxowa ubone nale tapile ibolile, ukhuphe. Haleluya. Hallelujah. Inkosi yamasikelele. Amen. But kwaloo nto ifuna i-wisdom. You don't just do it. Yes. Ngoku sithetha ngempilo yomntu. Haleluya. Uma kusenza umzekelo, bazalwa, akwenzelwa, akwenziwa umzekelo, kusenzelwa umzekelo ngale nto kuba kuthethwa ngale nto. Yes. Jesus. Anindiva? Kuthiwa umzekelo, kukhona indawo ethi ibani njengamahobe, ithi iphinde ithi ibani njengenyoka. Haleluya. Amen. Ikhona nendawo ethi zilumkeleni izinja. Bazalwane, iyeva ibhayibhile, but ngalo lonke eli xesha ithetha ngomntu, ayithethi ngenye into. Amen. Because uThixo ufuna ukwakha umntu, ufuna ukwenza umntu, haleluya, Amen. ozakwazi at the end of life ahlangane nabantu. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Ngoku selukhona, ubuphethe umphako, usawuphethe lo mphako. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Wenza njani ungangundi lo mphako nje? Abazalwane bafike bawubika nanku neembadada zizwezi, uyazibona neempahla zethu ngenxa yobude bendlela. Uthi omnye umhlabelelo, indlela, indlela esihambayo, indlela esihambayo. Haleluya. Amen. Akukho lula, bazalwane, akukho lula. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Indlela ehanjwa luluntu lonke, asiqali indlela thina. Amen. That's the thing, asiqali indlela. Sihamba indlela eseyihanjile. Jesus. Sihamba indlela eseyihanjile. Khona amadoda ahambileyo phambi kwethu. Amen. Bakhona oomama abahambileyo phambi kwethu. Zikhona iintombi ezihambileyo phambi kwethu. Halleluya. Asiqali indlela, kodwa sithini ukuhamba. Khona umphako wendlela, khona umphako wendlela. Abantu bacimba famba uYesu uyaphuma emntwini. Hayi, mamela, ndikuxelele, bacimba famba uthini? UYesu uyaphuma emntwini. Ziyehle zaqhutha uYesu ekhona lapha kuwe ngaphakathi, ulindele wena uYesu ukuthi u-acknowledge into elapha kuwe ngaphakathi ingakanani. Ungazilahla iimpahla zamaxabiso, uzilahlele ngaphandle, ucimba zizo ezi zibeka imeko yakho ukuthi mayibe nje, ucimbe kuzawulunga. Halleluya. Hallelujah. Kusuke kungalungi because you don't understand le nto ilapha kuwe ngaphakathi until bade bathi, "Yemfondini, awukhathali, sitshabalala." Ekugqibeleni ba-acknowledge there is power inside you. Halleluya. Amen. Bamvusa. Halleluya. Hallelujah. Uvuka kwakhe uJesu, uyakhalima. Lithi ibhayibhile wakhalima kwedu. Wakhalima kwedu. Inkosi yabayisikelele. Hallelujah. Kukhona umphako. Encwadini ka-Amos sesithathu ithi phaya, bakhe bahambe nababini ndawonye bengavani? Ikhe igqumele ingonyama ingenanto ibambeleyo? Halleluya. Yagqiba ithi nakanye awukwazi ukuhamba noJesu, bazalwane, ungafani, ungavenanga naye. Hallelujah. Nine-agreement, wenza i-agreement xa umthatha uJesu. Amen. Wenza isivumelwano, wenza isigqibo, usayina phantsi kunye naye. Amen. Uyamthatha uJesu. Inkosi kamayisikalele. Hallelujah. Encwadini kaMatthew, I think 32, bandiphazama, ithi ubuthe wandikhanyela phambi kwabantu, nam ndiyakukhanyela phambi kwabantu. Kodwa ubuthe wandivuma phambi kwabantu, nam ndiyakuthini? Ndiyawuvuma phambi kwabantu. Halleluya. Amen. Incwadi kaMarko yona, Roma, haleluya, I think ngu-10, ithi uyakholwa ngenhliziyo uma umvume ngomlomo, haleluya, ube nobulungisa. Inkosi mayisikelele. Amen. So wenza isivumelo, wenza i-agreement, uyakwazi uba lapha kuwe angundi apha kuwe khona. Jesus. Ube ngunothwela impahla luhlu usenyuka, ukhangela amaxhelo, ukhangela yonke into ngobomi bakho, kodwa nalo uncedo kuwe Hey. ngaphakathi. Hamba ufuna nee-counselling everywhere, nalo uncedo ngaphakathi. Hallelujah. Nalo uncedo ngaphakathi. Bheka imbadada zithu zikhasikhulu, yaziwa le ndlela ingozi ngenxa yobude bendlela. Baye abantu bayasiza, bade bathi noba uyalungena yedwa. Halleluya. Athi omnye andisemncinci. Nkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Nkosi ke mayibe nathi. Hallelujah. Kodwa lixesha, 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 bazalwane. Ayikho natural, bazalwane, ne? Mandiniqalele. Abantu bacinga fanele suke izenzekele natural. Ayikho natural. Uyamamkela uYesu, halleluya, ayonto izenzekela natural. Ibhayibhile lithi uyabatsala ngokwakhe bakhe benceba. Ayisuke izenzekela natural, halleluya. Ulungisa inhliziyo, bazalwane, ulungisa inhliziyo yakho kakuhle, uyayilungiselela, uyilungiselele le meko uzawuba kuyo. Kunabantu, zakwenzela umzekelo ophilayo, kunabantu abathi andimphiwanga uba soze ndimphiwe, halleluya. Amen. Noba ngamxolela abanye abantu umntu okanye abe noxolo empilweni, kodwa kunabantu athi soze ndimxolele ubani noba sekwakhe, halleluya. Amen. Akananxolo, akanaxolo empilweni yakhe. Kunezinto wena othatha izigqibo ngazo ebomini bakho that shows ukuthi wena uphila wedwa. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Uphilela for wena, halleluya. Uthi uPaul, mna ndisaphileli mna. Phofu uyabonakala uba awunalo kwa ithemba ulapha. Inkosi ke mayisikelele. Awunalo total ithemba. Inkosi ke mayisikelele. Amen. So siphila kokubomi, bazalwane, whereby kufuneka ulungise isimo sakho, ulungise isimo sakho sokuhlala kuKristu, haleluya. Amen. Hallelujah. Akekho omnye umntu oza kulungiselele, oza kulungiselela, nguwe. Sisashumela abazalwane ezitraining, ibihashi ibingu-take it or leave it. Halleluya. Amen. Ibingu-take it or leave it. Inkosi ke mayisikelele. Bekuhasi ngeso sikhathi, halleluya. Mhlawumbi ke seyikukhula noku-understanda ngendlela, and ayonto i-wrong, halleluya, ayonto i-wrong. Kuyakhula, abazalwane, evangelini. Amen. Uthi uPaul, ngexesha beningumntwana bendithetha ngokomntwana. Hey. Thetha abamdala, halleluya. Mhlawumbi belidingeke elo xesha, ngelo xesha. Amen. Amen. Ngoku uThixo uyakubeke kwenye ilevel ukuthi okay, ngoku suka kule, ukhwelela abanye bangene kule, halleluya. Wena bamba apha. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Khawulungisa isimo sakho ungumzalwane. Bazalwane, thina asi abazalwane aba bangayiqonda kanjani? I think masiye phaa i-First Corinthians 6 ngevesi ka-9, if uyiyo, okanye asiyo, vice versa. Unesimanga ebukhoneni bakhe, unenjabulo, igama lakhe isiphephelo. Iyamazi umhlengi wami, umhlengi wami, umhlengi wami. Ahleli khona, ahleli khona, unesimanga ebukhoneni bakhe. Igama lakhe Uyamazi umhlengi wami. Siqala 6 verse 6. Masiqale pha ku-6 verse 6. Siqale pha ku-6 verse 6. First Corinthians 6 verse 6. Siqale pha sehle nayo. Siyafundisana bazalwane ne? Siyafundisana. Sihamba nendoda apha efuna siphilele yona uKristu. Haleluya. Sincame ubomi bethu bazalwane, simncamela abantu uKristu. Haleluya. So kunendlela ekuhanjwa ngayo kwaKristu. Asizihambeli nje ukuthanda kwethu. Haleluya. Noma siyakhuthazana noma siyohlwayana. Haleluya. Kodwa kunendlela ekwenzeka ngayo phi kwaKristu. Inkosi mayisikelele. Hallelujah. Ifumanekile. Ndifuna sive nje bazalwane. Mhlawumbe verse 1 unesihloko ukumangalelana kwamakholwa. Ukumangalelana kwamakholwa. Ayamangalelana amakholwa. Haleluya. Make siyeke. Verse 6. Verse 6. Phofu ke lingathi likholwa ukusuka limangalelane nekholwa enkundleni yabangakholwayo. Ikholwa limangalelana nekholwa enkundleni yabantu abakholwayo. Hayi endaweni yabantu abangakholwa. Haleluya. Amen. Ndango ndiyamangala xa ikholwa lixelelwa lelinye ikholwa ukuthi sukwenza nje athi uyandijaja. Phofu i-judgment thina sinayo, siyakholwa ngoba siyayazi indlela esiphila ngayo. Awungeze umkhathi ungumzalwane, nam ndingumzalwane. Haleluya. So ubuza nje ungumzalwane, sithi indlela ophila komzalwane yile. Haleluya. Uzawuthi wena yo sukundijaja, ndizawujajwa nguThixo. IBhayibhile ithini bazalwane? Masive. Verse 7. Iyimposiso enkulu kambe kwa into yokuba nibe nemicimbi enimangalelana ngayo. Yes. Ngekungcono ukuba benivuma ukuba Nisoniwa. Ngekungcono ukuba benivuma ukuba niqhathwe. Oh. Mamela ke mzalwane. I think ndakhe ndayithetha le. Ndithi akubuhlungu ukuthi ungumzalwane uthi xa woniwe uzuyibukela xa woniwe you are the first one ofuna ukolula izigaba. Haleluya. Ithi iBhayibhile vumani ukoniwa kodwa nina ningoni abantu. Haleluya. Ibe nguwe nezigalo ngoku ukuthi ndoniwe ngoku. Haleluya. Okay, fruit. Verse 8. Yes. Kodwa nina nisuka none okanye nibaqhathe abanye nangona bengamawenu. Haleluya. Yes. Anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayikuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo? Singangakulumkisi kanjani mkhonzi kaThixo? Singangakulumkisi kanjani? Because abantu abakhohlakeleyo abasoze babudle ilifa ubukumkani bukaThixo. Okay. Musani ukulahlekiswa. Yes. Abaheleki nabakhonza izithixo nabakrexezayo nabafebayo nabangamadoda alalanayo nabangamasela nababawayo nabangamanxila nabathukayo nabazizikrelemnqa abanakubuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Abanakuxhamla ubuncwane. Haleluya. Okay, mayidlule. Yes. Kanti abanye kuni babenjalo. Sasinjalo. Yiyo le nto ke sikwaziyo ukuthi sithethe nabantu xa bekwezi zinto ngoba sasinjalo. Jesus. Haleluya. Amen. Ukhe wathi omnye utata nomnye umama bebekhona apha ebandleni ndiba-invayithile. Haleluya. Amen. Yho, sibona omnye utata phaa enkonzweni yakhe xa salibala ukuxelela siyamazi laa tata. Heyi, ndimfanise namfanise sasisekhaya ndacinga ndahlala, hayi man, ndimazelaphi lo tata, ndimazelaphi lo tata. Haleluya. Amen. Ndakhumbula, yho, ngoku zifuna ukuza uyakhonza laa tata. Hey. Unonkosikazi ngoku. Haleluya. Amen. Ndike maka, oh, uyakhonza inceku kaThixo le. Nkosi ke mayisikelele. Hallelujah. If umntu uyatshintsha ngendlela othi umazi ngayo. Haleluya. Believe na. Umntu uyathini? Yatshintsha. Uyatshintsha. Nkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Believe me. Kuthiwa izinto endawo zenu benizichazayo zilapha. Mna ndiyazi. Haleluya. Niyawuzazi kini na. Inkosi emasibele. Amen. Dlula ma. Kanti abanye kuni babenjalo kanye. Yes. Babenqila besenza yonke lento. Behamba zonke izinto bengabarhelethi. Hallelujah. Amen. Yes. Kodwa nahlanjwa. Kodwa nahlanjwa. Why can't you believe? Irrespective ukuthi abantu bathini ngawe ngaphandle. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibhile kodwa nathini nahlanjwa. Nathini bazalwane? And ukuze loo nto iphile kuwe kukuthi wena uyikholwe because ililizwi likabani? Okay. Nenziwa imilowo. Yes. Naba ngamalungisa phambi koThixo. Naba ngamalungisa phambi kobani? KoThixo. Yes. Ngenxa yegama lenkosi uYesu. Ngenxa yegama lenkosi uYesu. Nangomoya kaThixo wethu. Yes. Verse bani ke ngoku? Verse 11. Okay, ehe. Hlako verse 12 kunesihloko. Dumisani uThixo ngemizimba yenu. Yes. Verse 12. Ubani unokuthi zonke izinto zivumelekile kum. Ewe kunjalo, kodwa azikulungelanga zonke. Uyigqibile. Akho mntu uza kubangisa, akho mntu uza kunqanda ukuthi suzenze izinto ofuna uzenza. But xa ungumzalwana yazi ukuthi ezinye izinto azikuthini, azikulungelanga. Uthi lo mzalwane zonke izinto zivumelekile, ziyenziwa, ziyenzeka. Haleluya. Amen. Uyakwazi ukufikelela kuzo kodwa zikulungelanga zonke. Xa umntoni ungumzalwane. Kunento elapha kuwe bazalwane ngaphakathi. Ulo mntu olapha kuwe ngaphakathi kufuneke umgadile. Inkosi ke mayisikelele. Amen. uKristu. Lithi izwi kaThixo ungena adle nawe. Haleluya. Uthi ndime emnyango ndiyankqonkqoza ukubani uthe waliva walivula icango ndangena mna kuye ndawuhlala naye ndidle naye. Amen. Umdlisa ntoni uKristu? Izinto zidlayo. Haleluya. You understand le nto ndiyithethayo? So zonke izinto zivumelekile kodwa azindilungele zonke. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. So Haleluya. Xa uhamba noKristu bazalwane uhamba indlela ende. Abantu ekufuneke beyibone ukuthi iyahambeka le ndlela. Iyahanjwa le ndlela. Amen. Sekosonakala endleleni abantu sebephelwa lithemba bekujongile kodwa babo hayi man ndingaqhubekeka nami iyahanjwa le ndlela. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Nditsho ndithi asiqale indlela. Esi sisonke. Haleluya. Hallelujah. Bathi abazalwane iimbathatha zikrazukile. Neentsuba zigqabhukile. Isonka singundile. Haleluya. Hallelujah. Ngenxa yobude bendlela. Sihamba indlela esingenayohamba sodwa bazalwane. You can't. You can't. Khona umuntu ekufuneka uhambe naye. Haleluya. Ukhona umuntu ekufuneke uhambe naye, umuntu ozawukwazi ukuthi xa udibana nenkinga endleleni uvuse yena. Haleluya. Uthi le ayingangami ingangami. Inkosi ke mayisikelele. Amen. uYesu waseNazaretha. Angalali uYesu abathi abantu kanti abazalwane banjena. Kanti kanti uba kuphelele uba ngumzalwane kuleli into ngaske kuthiwa ndikhonzi. Haleluya. Hallelujah. Ngobulele uYesu. Sengundile kuwe. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Ukuphila kwethu bazalwane uJesu. Kwiimeko zonke esihlangabezana nazo abantu xa besijongile babona uKristu. Jonga ungaba useless. Hey. Uyazi sometimes ndikhe ndicimbe fama mhlawumbi abantu xa bendijongile bazandithuka. Okanye bandijongele uba useless. Phaa around mna even ekuseni nje xa ndiphuma ndibheke emotweni. Haleluya. Amen. Kukhona enye indoda phaa kuthiwa uGaba. Xa ndithi gqi iphethe ibhiya yakhawuleza ifihle yabaleka yongena enext door. Haleluya. Hallelujah. Oba mna ndingayiboni. Hey. Indoda endala le. Haleluya. Hallelujah. Ndithi kusomandla le ntlantsi yakho isabonakala pha kum noba Ingangathi ndi-useless nje mna xa ndizijongile ndisahla ndisenyuka apha. Inkosi ke mayisikelele. But isabona la madoda asayirespektha le nto lapha kum ngaphakathi. Because bazalwane andiyenze ekusitheleni. Ndiyenze ekuhleni. Ndihamba emini ndi. Eyi bazalwane. Hallelujah. Indlela ehanjwayo bazalwane. Iyahanjwa le ndlela. Noba imeko yakho ithini, noba uthi wena xa ujonge uthi le meko yam inoba abantu bathini. Xa ujonge uThixo uthini. Hallelujah. Ijonge kuThixo ukuthi uThixo uthini. UThixo uzokunika izinto ezakuqondisa ukuthi le meko yakho. Hallelujah. Le meko yakho. Hallelujah. Hallelujah. Sisonke sinaso bazalwane. Uthi uJesu uthi sisonke sehlezweni. Hallelujah. Nguye isonka sobomi. Nguye bazalwane basimeze umphako wethu. Masihlale naye, makaphile kuthi, masiphile kuye. Makahlale kuthi, masihlale kuye. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Utsho masencwadini, incwadi kabani? Athi uba isebe lingekumi alinakuhlala. Athi hlalani kum ukuze nam ndihlale kum. Haleluya. Uhlala hlalwana omnye ahlale komnye. Haleluya. Ibe nguKristu, ibe nguwe, ibe nguKristu, ibe nguwe. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Ukuze kubonakale ukuthi esi sonka sobomi sikhona ngaphakathi asingundi. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Inde bazalwane indlela ndiyayazi abantu bamangale nto ubude bendlela. Awe umzalwane endleleni ngenxa yobude bendlela. Awe azithethe hayi inje indlela. Inde kodwa kunomnikazi, kunesonka, kunomphako wendlela. Ingaba nje nje kodwa kunantoni? Kunomphako wayo indlela. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Bazalwane iphelele la. Imessage namhlanje. Amen. Ndicela sanele yini. Inkosi ke mayisikelele. Egameni likaJesu. Amen. Amen.